一番有名かもしれない、デューク・エリントンの第2のテーマソング、デューク・エリントンバンドの第2のテーマソングという歌です。曲です。Sugar Hill, we're about Harlem. If you miss the A train, you'll find a mess of workers way to Harlem. Hurry, get on now, it's coming. Listen to those raisins drumming. All aboard, get on the A train. Soon you will be the sugar hill at Harlem.
soon you will be the sugar hill line. You must take the A train to go to Sugar Hill way up in Harlem. どうもありがとうございました。ピアノ&アレンジ渋谷毅さん。